Yog koj yog ib tug uas tab tom poob rau txoj kev tag kev cia siab los yog qaug lub zog rau qee yam uas koj tau ua yuam kev, los yog tias koj ntshai tsam lwm tus yuav hais los yog yuav xav li cas rau koj, ces koj los mloog kuv sob lus ntawm no, kuv ntseeg tau hais tias yuav pab tau koj tsis ntau los me. Hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav tsis keev muaj qhov ua yuam kev, vim peb ua tib neeg nyob tsis pom tom ntej. Tsis yog koj ib leeg xwb, txhua leej keev yuam kev, txhua leej keev yuam kev. Yog li ntawd, rub koj lub siab kom loj loj thiab khov kho, khaws yam uas koj tau ua yuam kev ntawd los ua ib txoj kev paub thiab ua ib txoj kev kawm rau koj lub neej lawm yav tom ntej, kom koj dhau mus ua ib tug tib neeg uas paub xyuam xim tshaj qhov qub, tsis hais yuav ua dab tsi los maj mam xav maj mam ua zoo zoo, ua kom ruaj ruaj, ua kom khov khov. Yog li, koj txhob maj tag kev cia siab nawb mog, koj lub neej tseem tshuav ntev ntev, koj tuaj yeem pib tau dua tshiab thiab ua kom zoo tshaj qub.